Ашәоуп анасыԥ зыхьчо, ашәоуп аччабжь зцу, ашәоуп алабжыш аанызкыло. Аида Ашьхаруԥҳа 35 шықәса инареиҳаны Аԥсуа радио амузыкатә дырраҭарақәа азлырхион. Аԥсуа музыка аҭҵаара азыӡырҩцәа гәыбылра дыркра акәын хықәкыс илымаз. Аԥсуа музыкатә фольклор даара ибеиоу, тематикала еиуеиԥшым аиқәырхара зҭаху акы акәны дахәаԥшуан. Амузыкатә радиодырраҭарақәа реиқәыршәараан аус лыцызуаз Елеонора Барцыцԥҳа илҳәеит Аида Ашьхаруԥҳа лус ҭакԥхықәрала дшазнеиуаз. Лаамҭеи лусуреи еиҿырԥшны иахылҿиаауа адырраҭара шԥаҟалари ҳәа дазхәыцны акәын лнапы шыларкуаз. Уи аԥсуа жәлар рашәақәа, урҭ рхыҵхырҭа, уи ахыҵхырҭаҿы игылаз ауаа рыхцәажәарақәа, апрофессионалтә музыка аҿиара аизҳара, уи аамҭақәа рыла иаԥҵоу арҿиамҭақәа, ҳкомпозиторцәа рыхцәажәарақәа, иара ҳаԥсуа қырҭтәи еибашьра иалиааз ашәақәа инадыркны, абарҭ зегьы ҳрыхцәажәаны, ҳмузыкатә фонд иазныжьуп лареи ҳареи ҳусеицура. Ари аҭоурых иазаанхо, аԥсуа музыкатә ҟазара арбеиараҿы, аизырҳараҿы аҭыԥ дуӡӡа аанызкыло дырраҭарақәоуп. Аида Ашьхаруԥҳа амузыка ахь агәыбылра аханатәгьы лыман. Лара Аҟәатәи амузыкатә аиуарҭа афортепиано аҟәшаҿы аҵара лҵон, анаҩс лҵара иацылҵеит Москва. Аратәи аконсерваториаҿы ауп афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа адиссертациа ахьылыхьчазгьы. Ашәаҳәаҩ, акомпозитор Борис Амҷбеи Аида Ашьхаруԥҳаи еибадырит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Аида убыс лыԥшра, лсахьа, лхымҩаԥгашьа, лааӡашьа зегь рыла уаҩ илеилаҳахәоз арԥарцәа рацәаҩын. Избан акәзар, аԥсуа интеллигенциа, ҵара змаз, жәҩахырла иалырхуаз арԥарцәа зегьы ани длышьҭалеит рҳәон, ари длышьҭалеит рҳәон, аха ларгьы убыс ибзиан лхы мҩаԥылгон, иахьабалакгьы дымҩахыҵуамызт, насгьы ргәы иалсуа, акгьы уҳәак-мҳәакәа ҩызцәан иҟалҵон убарҭ. Аида Ашьхаруԥҳа лхы-лыԥсы зегьы аҟазара иазкын. Лара илыбзоураны акьыԥхь рбеит амузыкатә ҭҵаарақәа рҟазшьа змаз апублицистикатә аԥҵамҭақәа. Убри анаҩсгьы еиқәлыршәон амузыкатә школқәа рзы аҵаратә программақәа. Лара иҭлыжьхьан амузыка аганахьала Москва, Қарҭ еиуеиԥшым аброшиурақәа, ашколқәа рҿы аҵара азыҳәаны еиуеиԥшым апрограммақәа, Аҟәатәи амузыкатә училишьче аҵараҟәша еиҳабыс аус лухьан, нас иара уи аучилишьче напхгаҩыс, убысҟантәи аамҭа азыҳәаноуп саргьы сдипломқәа ируаку акы лара лнапы аҵаҩроуп. Уи ашьҭахьоуп лара Аҟәатәи ахәыҷтәы музыкатә школқәа рҿы напхгара рылҭон. Ковач ихьӡ зху амузыкатә школ лара лхаан ауп аҟазаратә школ ҳәа ианиагаха. Есымша дызлагоз аус аҿы ҭакԥхықәра дуӡӡала дазнеиуан, арҿиаратә усла дазнеиуан. Лара иааҟалҵоз зегьы, ателеочерк ҟалҵозма, статиак лыҩуазма, ашәҟәқәагь ҭлыжьит, ашәҟәы лыҩуазма, зегьы рҟны иахьнугалакгьы, изурбалакгьы аӡәгьы дамырԥхашьо абас лнапы иҵылхуан, абырҵкал икылхны. Амузыкаҭҵааҩ Аԥсуа радиоҟны еиқәлыршәаз адырраҭарақәа шьаҭас иаман ааигәа иҭыҵыз «Аҭоурыхи аԥсуа музыкеи» захьӡу ашәҟәы. Илҭахын ари аус ацҵара. Уажәы иазырхиоуп аҩбатәи ахәҭагьы, аха уи ахьӡара лаҭәашьа лхеит. Уи раԥхьаҟа, ҳаԥхьаҟа шьҭа ҳазхаҵгылаша усхоит. Аида Ашьхаруа иҵегьы алшара дуӡӡақәа лыман. Убырҭ алшарақәа илымаз лахьымӡара, лыгәҭакқәа рахьымӡара даара игәаӷь дуӡӡоуп. Аида Ашьхароуԥҳа аԥсуа музыка аҭҵаараҿы лышьаҭа аанлыжьит, лыхьӡ амузыка аҭҵаара аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит.